inavi, Alhou shikimthe ani. Itaghi ipe lono Alhou tsa pilipüzü, nongu shikimtolu eno nighi kümgha keu shilupeni ke, Alhou no ado kivi hipau ningu lo khakhichike akikha lono Alhou shikimthe ani. Atsala hipau ye ningu viewers qo no keu comments lo hepe püani eno keu enjoy ani keno, tipau akhoto shi lakhi kini khoshiteni shiani. Ike video kila kusho shive mthamu, nongu qo no kutupüzü hipau apasü shi intsüpeni ke nongu qo shikimthe. Ike question enjoy keu atughu no, Jisü nguno alau khalu kepu ala, alaghi kütau ghi ani kesha. Jisü nguno alau khalu kepu alaghi kütau ghi ani kesha ipi hiye viewers qo no enjoy keu lo, akhoto shi, timi lakhi no paye Alhou tsa kiviu chimla phi. Paye Jisü ye khu keno mtha. Ikemu timi hipau ye ighono ami kucho küxü xüche kemi. Ike tsala nomu timi hitoi keu no thivi aye. Paye khilo veneni kea, kunga lo veneni keo, ami zü lo veneni kea hipau question inju ke. Tighenguno atughu shi question tipau pa ghi ningu question lekile nishe. Ike atughu shi ningu no hipau question lekile keu no Bible Romans akeu do lakhi. Takusho shini kemu hipau phisü masani. Romans lakhi ajo 18 lono phisü kikela, kughengu Alhou kümthami, eno Alhou küsa kümlami khunoqo no, pana mikucho kumo pesü kuchou khasüpe acheni keno, tipaqo shiu asütsa lono Alhou loghu, atsütsü lono Alhou loghu pe phepiye vai. Alhou loghu ye timi khunono kichileu pesü kuchou nyeda qoda cheni keno, tipano shiu Alhou loghu piye vai ipi Bible lono peni ajo 19. Alhou ghili keu keno ithi kepu ani. Alhou ghili keu ithi kepu ani keno, tiye panoqo zülo mütsümishei ani. Kughengu Alhou no tipau panongu piye vai. Alhou no aye khalho kelo no itehi kutolo, pa lhoaye ithumla no akeu, lhoküta küka, eno alhoaye kini kujo mütsümishei ithulu acheni. Alhou no mlape pa keu thime lono timi no tipaqo jucholu acheni. Ike panongu ye keu jeku kivi pu mükühai. Panongu ye Alhou ithi ani. Ikemu akikihu pau shi akeu panongu no pa tsümoe. Momu panongu ye pa shikimthimoe. Tishi nike zükholo panongu ye kümsü mla mtheve, eno aküzü no panongu lo kughupo vetsei. Panongu ye alokütsümi kepi pükha pulaghi, mbomzümi shivecheni. Thive chemo keu lhou mlani ke zükholo, panongu no thiveni keu timi, aghau, aghau, eno tüghashi, eno itikiche lhoxü kimihi shighi ajulho shi akeu mlacheni. Tighenguno panongu no kuchupe keu thime, shinikeu mnyeche keu Alhou no panoqo ikhi pemesü tsüvai. Eno lakhi no lakhi sasü akukujo pu ghusho ghili she. Panongu no Alhou ghili kuchou pesü akimki kililuve. Panongu no Alhou züqho lo pano kiu lhokhipe pangino tipau mla huthoi. Pula puchu Alhou shekhe akepu, amen. Hipau, hipaqo ghenguno Alhou no panoqo pesü akukujo pu ngo sümla keu lo ikhipe tsüvai. Totimi thotsü Alhou aye lono aphipi peitha chekeu hu akumo ghusho ghili lo peitha vai. Tihu toi, kiptimi no Alhou aye lono totimi sasü ashaji kükha chekeu khive püzü, alikhi aküsami ghenguno piti püza ngo mlave. Kiptimi no kiptimi sasü akukujo pu ghusho ghili shi, eno panongu no kükükeu ghime ithulu kepu shi akeu pano phimpi lono ithulu cheni. Timiqo no Alhou kuchou ghili amlo lo süpunkeu milive ke ghenguno paghi panongu pesü küsa kügha kükümsü lo süvetsü. Panongu ye shimo kepu shive cheni. Hipau ye kusho shi phiva kemu. Ike hipau lo hi koshileni ke ghenguno Romans akedo 1 ajo 18 lono phisi kikela. Hile atsa nhetiye timi kümtsü küküve. Romans 1 ajo 18 lono phisi ke tithuluni. Ike hile hi homosexual, gay, momu lesbian, momu hijra, tipaqo kümtsü hipau gholo ighanke. Ike timi hipaqo ye kiptimi no kiptimi sasü, totimi no totimi sasü, xükeu tsa kutomo Romans akedo 1 ajo 18 lono phisi kime pani. Ikelo ye Alhou tsa lono pi akeu no, panongu ye Alhou ithi ani. Panongu ye Alhou jukuvu ithulu vai. Alhou no pa Alhou aye pe phesü keu tipaqo kümtsü ithulu vai. Ikemu Alhou akishe tsünge züqo lo ye, Alhou mlange züqo lo ye, Alhou no lhoshi keu mlau va kethono pulhoksü ye mlamo vai. Tighenguno Alhou no panongu ikhi pesü, akhine küdau tsüve keu tsa ningu qo no ithulu. Kümsü kelo, ite ili Hindu aketoi, timi lakhi hipau ye Alhou tsa kivi chumla pi. Jisü kiu keno mtha. Jisü jeli chumla pi. Ikemu pa ye pa Alhou aye lono, pa Alhou aye lono kivimi, akivimi, akümla kivi shichekemi. Ike timi hi toi keqo ghenguno ye thive kelo, pa ye amizü lo ovenani keu, kunga lo ovenani keu, ipikeu, injukeu vecheo no hipau qo lila keu ye, timi lakhi no pa ye Andaman Nicobar Island wu aghasü lo maghili. Momu Africa miyeghi lo aghasü lo mkhaghili. Zumoi keu lo. Momu Myanmar wu ghakhu lo aghasü lo mu khile kelo timi khuno mighi chemo keu lo maghili. Ikemu Romans 1 ajo 18 lono pi akeu no, panongu ye, panongu lolo timi lakhi Alhou no süpe pa tsange. Ike hipau kapesü kimiye mütsa no conscience pen. Ike conscience kikiye kina pa ye silent preacher pen ke. Alolo moral compass pen. Akivi aküsa vethaluvenkeu atsa kivi chumlanam, Jisü je chumlanam, panongu ye tipau shiluve kepu Alhou no pulhoksü lono tipau panongu tsüpe panke. Tighenguno panongu ye kiu jeku kivi müshimla kepenke. Example, Alhou no pulhoksü pe pa keu, Hipau pesü general revelation ipi. Ike general revelation yukena pa ye atsüsü ithulu ani. Nakuto ithulu ani. Azüghi ithulu ani. Te Alhou no pulosü pe pa keu piyekshi kecho, akhala kümtsü no ithulu akeu. Hipau pesü general revelation ipi. Ike ti aghasü lo akeu, asatu, mlakina monamu, aküzü lo kha akeu, atsa kiviu no otomla na akeu, timi hipaqo ghenguno, Alhou tsa lo pi akeu no, Jisü Khristo tsa kiviu panongu tomo no aghi kithi shinam. Panongu lolo kuchou, kichileu, vethalve kepu moral compass, conscience, silent preacher, alolo tipau süvetsa keu no panongu ye kiu lono mu nia tsa kiviu chumlave ipi pi kepu, kumu polu kepu kha pangi. Ike kuno, aghasü lo kha keu timi tipau no, general revelation, akhala ithulu akeu hiye, atsütsü aye eno lhove pa keu hipau ye timi khu keno, Alhou khu keno, khu keno hipau lhove pa ke ipu tipau, pano tipau, pulu momu tipau, phuighe pano pa ye, special revelation. Special revelation ye keu kea? Alhou lüthü mütsümshe keu piyekshi tipau pesü special revelation pesü Jisü Khristo ipi ani ke. Ike kümsülu kela 1862 lono Nagami yeghi lo atsa kiviu ighi. Atsa kiviu hipau ye atughi shi Assam lo ighi. Ipu Assam lo ye kilo no ighi kea? American no Brahmaputra ghoki kathasü ighi. Atsa kiviu tipau pesü Assam lo ighi keghenguno Brahmaputra lo chekelo, Ashka lo chekelo no hami ye pasa paghi pu asübo fuchekipüzü, azüghi lono akumo ghi ithumlave ipi ninguno tipau ghi chulu cheni. Ikeu, Nagami ye 1862 lono Alhou tsa chilukeu kikhi ye, tipau züu ye Nagami ye akütsa khupe chekini. Nagami ye asatu mla monamu aghau mla chekini. Ikemu Nagami lolo Alhou piyekshi general revelation pulokshi tipau ithulu püzü hi lhosüpe pa keu tikhau khu keno ani ipi keu tipau phughi keu vecheo no Alhou no special revelation kapesü 1862 lono atsa kiviu pesü Naga Hills lo ighi keu ampe 150 vecheo. Tighenguno ninguno hipau ithini keu ye Jisü Khristo nguno khalau khalunikeu alaghi khumu kahai. Ne, ikela ti Alhou mtha kemu no nongu Hindu Muslim tha shulu cheni shi, nongu Christian. Kela pano pi akeu no Alhou ye lakhi likhi. Ne, Alhou ye lakhi likhi. No gholakta, ni gholakta no mlaghi tishina no Alhou ye lakhi. Ipu hami pi akeu no all road leads to one God. Mlakeu ye aghola kütü talono mlaghi lvi. Ikemu kümtsü Alhou lakhi tipau mlani ipi tipau pikeu ani. Ikemu tipau ye. Tiye Bible lo kahakeu, ipu tiye Saitan, Saitan John 8 ajo 44 kino father of all lies. Saitan khu akimki kümtsü pa pukeno. Saitan no timi kholo süsükeu Alhou lakhi ani. Ipu ningu kümtsü pututa yekulu lo cheghenam ningu kümtsü Alhou lakhi pulani tiye Saitan no kitho. Tiye Saitan kikütsü. Tighenguno Bible lo claim tipau pi. Jisü Khristo no John 14 ajo 16 kino niye kuchou, niye alaghi, ive chemo kelo ye pangitho, ive chemo kelo ye. Apula womla ketho. Ike Muslim, Hindu, Buddhist, ajeli ajeli pula, pula ingi ba kapa shekhala lakhi, tiye Alhou tsa lakhi ke. Tiye Alhou tsa lakhi ke. Ipu tiye Saitan no pishikha keu, Shaitan kükütsü ini akeu kecho. Tighenguno ninguno tipau mütsümishei ishi tipau ithiveni shiani. Kushi keghenguno xakulu ye Jisü nguno khalau ye kha ke. Ne, tipau kha keu ke Apostle make do 4, ajo 12 lono pikeu no, aighi hipau lo, eno atsü kholo, timi dolo, xalunikeu, Jisü nguno lau ye, aje küta khomu tsüpe pamo. Pano akümla kivimi shiaghi, pano kiu kiu toi kiu, mchani kemu timi shiaghi mu, pa ye axine shiveke, pa ye axine mike. Ipu Bible no pikeu no timi kümtsü axine shive, Alhou lono puto shive, Rome 3 ajo 10 lo pikeu no timi khumu ani kuchemi kha, lakhi mu kha. Ikemu ani kuchomi lakhi, ani kuchou lakhi akeu ye, tiye Jisü Khristo likhi ke. Ne, aighi hipau lo timi ani kuchou lakhi likhi akeu tiye Jisü Khristo ke. Pa jiye axine jukumo ke. Pa shiye axine shukumo ke. Tighenguno pano axine kha keu shi, axine kha keu shi, tipau xapüsü cross lono pano aghashi, oghenguno, ighenguno thivepu aghashi vekeu. Aghashi vekelo, pa ye aji, aji kighiji veke, aji pele veke, ike ti aji vecheo no kumono pa ye, timi khumu khamla kecho. Aji vecheo no kumono pa timi khumu axine khitsumla ke. Tighenguno Old Testament lo ye, Jisü no Calvary lo ighipu, shikpu mo ke kutolo ghenguno, tighashi jino ado hami küzüpe pa cheke. Ne, ikemu ko Jisü Khristo no cross lono thivepu, aghashi vepu, pa akimthe ji, pa shikubo vepu, pano cross lono, John 19 ajo 3 lo, hiye tavai, hiye kshekhavai, akümla wo hipau no ashe hovai ipikeno. Akümla tipau mla khivekeu no aighi hipau lo axine kutho. Kutho küsü mla chekemi timi shiaghi kitichinamu, pa jivecheo no axine khitsünikeu. Pa jivecheo no xalunikeu. Ke tighenguno, Jisü nguno lau ye xakulu lakhi alaghi kütau kumu kahai. Veketoi, Ephesian 1 ajo 7 lo pikeu no axine khitsünikeu, eno xalunikeu ye aji nguno lau khala kha. Ibri 9 ajo 22, aji kighiji mo kele ye, aji pele mo kele ye, xakulu lakhi kha. Tighenguno Hindu, Muslim, Buddhist, ajile ajaghi amnam panongu ye, akümla kivecheo no xaluni ha chekemi qo ke, pukapta chekemi qo ke, ikemu Christian mi ye aküpülü vecheo no, Jisü no ighenguno aghashi vetsükeu, kithi, tipau, ino pülü, ino ikhilu kemtsa, aküpülü vecheo no, ixine khivetsani, ikipimi pevetsani, ixine loko kümtsü pevetsani. Romans 3 ajo 23 lono piketoi, timi kümtsü axine shive, eno timi kümtsü Alhou jukuvu lono putosüve. Romans 3 ajo 10 lono piketoi, there is none righteous. Timi lakhi mkahai, timi lakhi mkahai. Jisü nguno lau ye, timi khumu aighi hipau lo, xalunikeu aküzüpüka, aje tsüpe pamo, timi kümtsü axine kighono, khumu khu axine lono khamla Jisü nguno lau ye, ninguno tipau ithipeni shi. Ninguno, Leshe 51 ajo 5 lo, David no axine shivepu pano Alhou lo kümza kanimlo khaide kela. Pano ishi pi, niye iza polono axine lono imshi ke. To, axine lono niye iza polono imshi, pa ye aza polo aji, azügho akelo timi ye axine ke. Ike tipau ye azü no khumla ke, azü no shikimthe mla ke, Akimla kivile cheno tipau khukimthe mla ke. Ipu tiye akimthe ji, agha kishi ji. Jisü no mla khivekeu kümla vecheo likhi kümla pa ye. Shi mla ke. Ninguno Galatian akedo 2 ajo 21 lo ishi tunani. Tsala nemu timiu Alhou ayemi kucho. Timi kivi vecheo no, timi kümla kivi vecheo no, timi lakhi ye Alhou jula ami kucho shilve kipu shaghi ke. Ayeza papelu keu ngo, Alhou ayemi kucho tipau vecheo no Alhou lau kungu lo wolve kipu shaghi ke. Jisü Khristo no ayeghi hipau lo thive keu ye pa ye adou lono thive. Vethapan shi, adou lono thive ke. Kemu Jisü Khristo no agha shive, pano thive, pano ajipe leve, akümla ko shive keu substitutionary death. Sufficiency of the substitutionary death. Jisü Khristo no agha shive keu tipau no lukümkha ke. Ipu tipau vecheo no, kutla ke timi lakhi no pa khü pesü, Jisü au shilve no pa ye, pa toshi no pa khü ye, eno pa küpülü ye, pa ye timi kithe shive ani. Phokü kithe shive ani. Pa ye Alhou no shive keu tipau Alhou tsa no mütsümishei ithulu ani. Ephesian 2 ajo 8, 9 no pikeu no, timi ye Alhou küpükini lono, eno aküpülü vecheo likhi no khalu ani. Tiye akümla kivi vecheo no kumoe. Ikemu tiye Alhou küpükini vecheo no kighono timi khumu kheza mlai. Khumu kheza kepu kumoe. Kushe kheza mla de. Ikümla kivi vecheo no sheghi ani kheza mla nishi. Ikemu Alhou kümla. Alhou no mla khivekeu. Pano Jisü ji cross lono pelevekeu, Jisü no mla khivekeu kümla. Ine tipau ikhilu keu ghenguno ke. Niye kümla vecheo no kumo ke niye keu lono mu kheza lu kepu kha ke. Keu lono mu kheza lu kepu kha ke. Ikemu ino Jisü ithive kemtsa. Pa ghungu kimthe lono ngove kemtsa. Phokü kithe shive kemtsa niye Alhou shikimthi. Ipu Alhou shikimthi keu vecheo no kote. Akümla kivi no pape cheghi nani ke. Akümla kivi no pulüve kit khawe akümla kivi vecheo no pape cheghi nani ke. Eno tipau no Alhou no mla keu kümla ke. Tito 3 ajo 5 lono pikeu no, timi lakhi no khala keu ye, ni kümla vecheo no kumo ke. Ikemu aghungu kimthe vecheo no, Alhou no ni khapesü, phokü kithe regenerate. Thivekeu anguhi, eno aghungu thivekeu hu, Jisü pesü au shive kemtsa. Pa toshi no niye lhokü kithe shive. Ye, tipau pesü miracle and sufficiency of the substitutionary death of Christ. Jisü no thivekeu gha kishi vecheo no, eno kupukuno shi pano pa pesü agha shi thivekeu vecheo no, niye khalu ani ke. Tighenguno hi viewers no question enjoy keu lo, pano keu keu kümla kivimi shiaghi no, timi lo kivi shiaghi no, akümla kivi shiaghi no mu, aji lo ighi mo kele ye, aji kütsü mo kele ye, aji no mla khekeu kümla tipau pulu mo kele ye, timi tipau ye thivekelo vecheo ami izü lo wove nani, ipi Alhou tsa vecheo no tipau mütsümishei thive pension. Mahatma Gandhi ye non-violence ni. Alhache be khichemo kinu shi. Dalai Lama ye alhache be khichemo shi. Abdul Kalam ye akhana akshe bata shi. Kemu timi hipaqo ye akümla kivi vecheo no, khalungkeu pukapta chekemu ketono, timi hipaqo no Jisü Khristo ikhi lono, pulono, papa pekeu tipau testimony kha keghono, ayeghi hipau lo, kemsü kela Dalit qo ghono khüsüvekeu Ambedkar. Le, Ambedkar ye Dalit qo Messiah pücheni shi. Ikemu pano Jisü ikhi lukeu pulu lukeu tipau, keu mu testimony kha shi. Ike akümla kivi no keu keu papu shiaghi no mu, ningu ye Alhou jula pa vecheo no ship kumla. Ikemu aküpülü vecheo no, Jisü Khristo no mla khivekeu keu lukeu vecheo no, lhokü kithe shilve ani. Eno, tipau vecheo no, timi lakhi ye, Alhou la chipikano, kungu lo wolve kepu tipau. Alhou no tipau alaghi shilke tighenguno lo ye, Jisü nguno alou ye, khalu kepu alaghi küta khom kai, ipi viewers qo no enjoy keu question atughu tipau, question vetsü. Akiniu ninguqo no question akiniu take up shinisha keu ye, hamina ishi viewers qo no enjoy. Ningu ye Juda mkyo, Juda kumo mkya. Ne, hipau ide khoide kinjang ke ono hipau khoide ta. Ningu ye Juda mkyo, Juda kumo mkya. Hamna mkyo no ningu Juda meben. Hamna mkyo no ningu Juda kumo mkya, ningu khu kyo no mko kya ebiben. Te ono hipau khoide tsünge tsakü inji penshe. Ne. Ideo Genesis 32. Genesis 32 aro 8 lo julo, 28 lo julo. Sorry, 28. Genesis 32 aro 28. Hilehi Alhou ngo Jacob küma kükha keu ithulu ani. Ke kuchou no Jacob ye Alhou Ampeu sasü kha keu mo ke. Ikemu Alhou no timi shipu Jacob sasü kusho ke. Theophany even God in the form of man. Alhou no timi gho lono ipeghi pu Jacob sasü kükha ke. Ike Jacob sasü kükha pu ashekelo Jacob no ikimgha sülo. Ikimgha sülo. Nye khesü ye peghi va ke onye ke epke lana Alhou no pa je ndre. Oje khu kepkele ije Jacob ope. Ikemu Alhou no pa vile pe. Ishi inguna lau ye oje ye Jacob kumo vai. Eno oje kapesü Israel ipi kune ipi Genesis 32 aro 28 lepe. Ne, ike ninguno ideo Abraham. Abraham ye amkini ache, akicheu no Ishmael, akiniu no Isaac. Isaac ye amkini ache, Esau ngo Jacob küma. Bible no pe, Alhou no Jacob kimiye, ikemu Alhou no pikeu no Esau ye inimthe pe. Te keu uno keno hile ye ningu kshe glushi no umbile pitsümla. Ikemu tishipke. Ike Jacob kikhi ye kuchou lo pa ye akimkeu ke ka. Timi pishikhi chekeu ke. Pamu pishikhi pu kükümgha luve keu tipau lono pa je ye, pa ye deceiver ke. Pishikhi chekeu ke. Ikemu Alhou no pa kümgha tsünge uno pa je deceiver lono, pishikhi chekeu lono pa je kapesü Israel kuves ke. Ike Israel kikhi ye Alhou sasü kumjo keu kükha keu tipau lono ipeghi. Ikele ye, ninguno deo ti Genesis 32 lo tino aghola 1 abo khakhila. Ninguno Juda mi ye Bible ghi Juda mi vecheo no ghi, khakulu Juda mi vecheo no ghi, Alhou no pucha chekeu piyekshi jela pu Juda mi vecheo no ghi. Tighenguno Romans 1 aro 16 lo Paul no Rome lo ye keno Alhou tsa kivi hipau ye atughi shi Juda mi lau no ghi, eno tithikhau no Juda kumo mi lau ghi. Ikele ye, hile lakhi, Juda miu attitude, panongu kümsü lo ye, Juda mi ye atsala lo ghuthu kütha kighini shi cheni ke. Kapulu kemi shaghi lo molo, ikemu atsala lo ghuthu kütha kighini shi. Ikele ye, Juda miqo no ina kha kini akighini shi kele ishi akighini shi cheni ke, Alhou oshikimthe. Ipele no Juda kumo mi shaghi pemo ke. Eno itaghi ipele no totimi shaghi pemo ke, ghenguno oshikimthe pi akighini shini pe. No, thime kini, juknatha chekeu, Juda kumo mi juknatha, totimi juknatha. Ipu, nono ipela Juda kumo mi shaghi pemo ke, ghenguno totimi shaghi pemo ke, ghenguno Alhou oshikimthe, pa tsa kiki ye ashila khekza no shemicho. Attitude tipau akhekza pa vecheo no, khichekeu lo, ninguno Matthew akedo 27, ajo 51 lo, Jisü no thive kelo, achine kelo, aphitsü thapa pa keu curtain, akütsü lono apkukuto lo, kini shi ikhive. Curtain tipau chekeu, Jisü xüthü kelo eno Jisü no thive kelo ta tipau, sükhi küta shive ke. Pa takighi kote, achine kila kümtsa kuhani. Ikemu Juda mi kitashi, Juda kumo mi kitashi, tishi acheke. Ike pike toi, Abraham jilani rikeu Isaac. Isaac jilani rikeu Jacob. Jacob no Israel kuveke aji tipau lagha, ashile rikeu aji tipau lagha no Juda mi kecho. Ipo ningu ye Juda kumo mi ke, kisi bo kemu ke, ye ningu ye mughi mugha ke, aghungu khüda ye. Alhou no Bible Juda mi vecho no tsü, PX vecho, Juda mi vecho no tsü, Messiah Juda mi vecho no ghi, Alhou tukhou, eno Alhou küpüghü, eno Alhou shokhe, achepu Juda mi vecho no ghi cheketono, ningu ye, Alhou no küpüghü lo ningu ye khalau mi ke, ningu ye na pügha mi ke, ningu ye mighi mugha ke, akibo lo, Adam kuchou, le, apu meghi aza mi ghi chekemeni, apu no na aza no na, ajilani ghi kemi ye kemu, mighi mugha sakulu, titoi keu ye ameghi chichemo shi. Ike ti, aghungu khila Abraham lagha lani ghi keu kikila ye, ningu ye ameghi mi kumo, akipulu khila, ningu ye Alhou no pütsa chekemi kumo, ningu ye na pügha mi, ikemu tleno kushive keno, ningu kono ithulu nani. Piketa tüvü ye Jisü no thive kelo no, apitsü thapa keu tipau kütüta shive pu, Juda kumo mi kotha le thache keu tipau kapesü no, Jisü kithi vecho no, Juda mi ngo Juda kumo mi dolo lakhi shive tsükeu ye, Jisü kithi vecho no tipau ithulu. Ningu no Roman sakedo tache, Roman, sorry, Galatian küthü ajo 28. Hilehi Paul no Galatian buku hobile papa keu ye, khaghi ye tishi kemu. Ite Juda mi na Juda kumo mi na, khakhive kemi shiaghi na, khukhove kemi shiaghi na, akakhemi shiaghi na, totimi shiaghi na, kiptimi shiaghi na mu. Ite ye kotha le thakeu kihave. Ite kümtsü lakhi shive. Kümtsü lakhi shive. Hamna Alhou tsa Galatian küthü ajo 28. Hipau tuchighi pu. Pame pulo shinge ono. Totimi ghi pastor shimasa. Totimi ghi reverend shimasa. Epike hipau kapesü tuchighi cheni kemu hipau ye. Context lo ye. Juda mi ngo, Juda kumo mi dolo. Kotha keu le thakeu achepu, Juda mi ye khakulu ache. Kemu Juda kumo mi khakulu kahake. Ipu ningu Juda kumo mi ye akakhemi ke. Kihisi mo kemi ke. Ikemu Jisü kithi vecho no ite ye same status lo. Ne, aghungu khila, akipulu vecho no, Alhou küpükini vecho no, timi kümtsü, Juda mi shiaghi na monamu kümtsa khalu kepu, Khristo phimpi lo lakhi shive keu no context ketono. Tipau kapesü, church lo, women pastor shinikeu, emamu ordain shinikeu, tipau lo tuchighi ke ti Alhou tsa tuchighi ani ke tipau yokumo kecho. Ningu no tipau lakhi kitashi, Galatian küthü ajo 7 lono 9 lo jukelo, hilehi Alhou tsa lono mütsümishei ithulu nikeu ningu ye, ashi lono ye, ningu ye Abraham lagha kumo ke. Abraham no tilin kumo ke, tianu kumo ke. Ikemu ite ye, Khristo pululu vekeu Alhou küpükini akipulu vecho no ite ye ningu ghi Abraham nuli akipulu küdau ye. Akipulu küdau ye ningu ye Abraham tili tianu li shive ke. So, ikemu ashi küdau ye ningu ye Abraham na lagha. Ashi küdau ye ningu ye Isaac, Jacob, Israel lagha kumo ke. Tiye ashi ye mütsümishei keu. Tiye Abraham, Isaac, eno Jacob, Israel lagha, tilkene Israel eno Juda mi ketono tiuno tilau ye akucho pu Juda kumo mi. Ningu kümtsü, ke tighono tipau, mütsümishei shi ningu no itine. Ningu no Romans 8, ajo 17 lo. Hile ithulu nani, heirs and joint heirs with Christ. Putu ye ne veke toi, ningu ye ameghi ighulu kela kumo ke. Ipu ashi aghungu Thogha kümtsü ameghi ye, Juda meghi ye thono, ni meghi kumo ke, ni meghi kumo ke. Ikemu piketo Jisü no cross lono thive. Galatian 3 ajo 13 lo piketo, pano ni ghenguno angushu shive. Ipu itaghi atuku Peter 2 ajo 24 lo piketo, pano pa phimpi lono ni khine khapu shi thive. Ike tighenguno itehi ye, puzu ye ningu ye khalau mike. Alhou ka, ni ghenguno ye Alhou ka, khaghi, khaghi lo, khaghi lo ni ghenguno lajupu ka. To, lajupu ka ke, Alhou no putsamo, Alhou küpüghü mqo lo ka. Pu ningu ye ina pügha khechi toi khicheni qo ke. Ikelo ye Romans 8 ajo 13 lo keu no, ningu ghi Khristo gholo no itehi ye, ameghi kighimi shivae, heirs and joint heirs. Heirs ipeghi ameghi peghi mche. Ipu ningu ghi Khristo gholo Israelmiqo, Judamiqo gholo, ashokhi tipau gholo, küsajil pekeu, partakers of the same promise. Ningu ghi tipau gholo, ashokhi tipau, küsajil penike ghenguno, Khristo kithi vecheo no tipau mla vetsü. Ite ameghi kighi tsala. In example, hipau kini tsüni Old Testament la Esther. Esther ye mighimi. Esther ye apaza khakimi. Ipu khunomi Esther mtha. Ikemu khuno akükau Ahasuerus wu akükaliu kishekeno, li no tila kishirilo lo kela, li ye akümgha shi tipau lono, akükau nipu shilu kepu shile. Ike tipau lono Esther ye kumlhomi mighimi kemu tipau lono iku akükau Ahasuerus wu aküka lakhi lo akighi kelo tipau lo iqalu kecho. Ike titoi ke. Aküpülü vecheo no Jisü Khristo gholo ningu ghi ameghi ighilu kepu shilu ke. Acha, ike Esther wu tipau example no itaghi example akini pinikeu ye Mordecai. Mordecai ye Esther wu uncle ke. Ne, uncle ke. Ike khuno Esther no iku akükau Ahasuerus no kila akükaliu shilu keno. Ahasuerus, Esther no Mordecai kapasü akükau office lo Ahasuerus gholo number 2 lo khiveke. Mordecai ye kuete, Mordecai ye ahu chikha keu keno shi. Timi ighi kelo khakhüsü khakhipe chekeu gatekeeper ke. Ika kümla shekhau ke. Ikemu tipau lono sasü ghupu, akichikhi kepu, akükau alo shighi. Ka loi titoi kecho. Ningu ye khaghi ye Old Testament lo ye ajilani kumo, ashokhi lo kumkha, ningu ye idle kha, ningu ye tughashi lakhi toi, achi lakhi toi, na, Judami no chijukhu no thache no, Jisü no thive kemtsa, Jisü no tiapu khakhive pu, hingna lau ye, Judami shaghi na, Juda kumo shaghi na no, kümtsü igholo no lakhi shira. Same status, same members in the body of Christ. Alhou no hitoi keu, akichikhi kepu mlai. Ike body, aphimpi ipa pekeu kukea, akukuhou penge, Khristo kukuhou. Ike ningu no Ephesians 3 lono julo. Ephesians akedo 3 lo, ado khakemu nongu tleno phikelo, Paul no ishi pepanike. Oweke ulo kilo, ti hiye tukhotugho shi, tukhotugho shi, eno tukhotugho küpüghe pen. Ne, Judami ngo Juda kumomi kümtsa lakhi lo kühalinikeu hipau küpüghi ye. Alhou no küsüpe pa chepeni, tukho no küsüpe pa chepeni. Ike Old Testament lo shana, New Testament lo shana mo apostle mi mtha, tungkup mi mtha, timi khunomu mystery, akukuhou hipau vecheo no, Khristo kukuhou hipau vecheo no, Judami shana, Juda kumomi shana mo kümtsa lakhi shiva ipikeu tipau ye, khunomu mtha ye. Ikemu hipau ye khulo pephe piye kea, Paul lo pephe piye ke, Paul lo Revelation piyeküsü hipau Paul tsüke. Ipu Paul vecheo no, pano Damascus lono khaktha vepu Alhou ithivekemta Paul no kushutho de, Pano kütsü thana shi. Ke Paul ye khuno missionary ti. Paul ye ningu missionary ke shi. Gentiles qo missionary ke. Ipu Paul no Gentiles qo kugha pesü no Jewish qo lo khapu ina lau ye ningu küta shima. Ningu ye lakhi, ningu ye kümtsü lakhi ke ipi tipau. Tishi vesü ke. Tighenguno ningu no Colossian 1, ajo 26 lo ithulu nani. Juda ngo mi ye itehi aphimpi lakhi. Aphimpi lakhi shivai. Ipu ningu ye Alhou no kiki ashoke Israel mqo shikeno. Pano ithimo pu ite, ningu ghi tipau gholo küsa jeli penge uno, Jisü no pa kithi vecheo no, pa ji vecheo no, pa phikupo vekeu vecheo no, ti kütüta shi chekeu, jukimthi chekeu, akiu chekeu, jukimthi chekeu, tipau ye Jisü Khristo vecheo no chapter pu khave tsüpu. Ite ye Juda mishaghi no, Juda kumo mishaghi no, ningu kümtsü lakhi shivai. Same body. Ye body tipau ye Khristo phimpi ke. Aye khala puni kithel vekemi. Khristo pesü au shivekemi timi kümtsü aphimpi tipau lo. Khristo phimpi lo. Kikishin pemi shilvai. Eno tiye kichikhe no shi. Tiye mystery, tikhou no shi. Khristo pa chekeu no shi. Ikemu Alhou no New Testament lono tungkup mvecheo no. Akimthe tungkup mvecheo no tipau pepe pi ikemu akhoto shi. Paul vecheo no tipau. Hingna lau ye. Juda mi, Juda kumo mi kümtsü lakhi shivai. Ipi Alhou tsa no. Tipau mütsümishei shi ningu vilo piva ke. Tighenguno ningu tipau mütsümishei shi ithiveni shi. Ningu tina question injo ki tina akini. Ningu video show shivanjin question aküthü. Question aküthü ibo piveni shi. Ike aküthü ye timi hamne sikeu no Shaitan na philo lo vekela. Pastor no Reverend Doctor kono ha pheji pha ve ye sasü ashekala kirin tlowe chengi te achipike mo kya ipi injuai. Tiye achipike mo kena tiye ina khathave tsumla. Ikemu Alhou tsala. Ne, Alhou tsala kiwa ingina tipau no ikhonye shighi hile pitsüni shi. Hiye question aküthü question kine. Shaitan na philo lo vekela. Akukuholo pastor na phemla vekela, sasa kirin kilo vekeu tipau ye achipike mo kepi injue. Ikele ye, hile, Mark 9 ajo 29 lo kino, akhobem kono Jisü vilo injue inge. Ampeu Jisü vilo, Ampeu Jisü no tugami aphe vekeu tsala. Kele Ampeu Jisü no ishi tugami aphe vekeu tipau akichikha künla pukha keu lo kele Mark 9 ajo 29 lo. Le Jisü no akhobemqo sasü ngo akela, akhobemqo no ishi pe. Mark sha ye kushike ghono ningu ye Shaitan timi philani ha phemla ke. Ikele tena Ampeu Jisü no ishi pe panke. Hi toi keu ye akighini ngo. Eno akhamzü shipu kuvumo kele ye. Shilchemo ke keu tipa pe panke tina lakhi te ishi ningu chimo pu khaghi Ampeu Jisü kulo kilo nomu akhobemqo ghi Shaitan na philani ha phemla kele atsa tipau Ampeu Jisü vilo inju pe panke. Ke tiye ha phelu keu ha phelu mo ke tiye Ampeu Jisü eno Alhou tsala no pano itheni. Ikemu ningu no ito, hile Luke akedo 19 ajo 15 lono phijukela, Ampeu Jisü jelono, ne, Paul no akichikha kümla kümla kutomo mla ke. Pau handkerchief, eno pa u yedikhi ithulu keu ghi vipulu ithulu ake, Shaitan ha pheve ake. Kele tle Sceva epikeu, panongu li tsüni achepen. Ime panongu ye achini kila ighono akhotoni shichekeu she. Kele panongu no Paul no ha phekeu tipau kishi shine ye. Kishi shine ha pheke. Kele tle na Shaitan khu phile lo akena. Shaitan no ishi Sceva tianli pana tsüni lepke. Paul khu keno nine thiani, Jisü khu keno nine thiani, ipu no ye khu kea? So, te no khu kea pi pike, ipu Satan no Sceva tsüni tipaqo, akilo no haphe kelo panongu hami ye, poche kelo no iza vekeu tipau tsa ke, ningu no apostle make no 19 lono ithulu nani. So, ikele, timi kishi shinye shikelo ye, haphe lukeu kumopu, Satan no panongu kime vekeu, ningu no tipaqi ithulu ani. Ningu no Ampeu Jisü Khristo sasü, Satan no confront chikelo, Mathi 4, ne, Mathi 4 aro 1 no 11 khelen tumnen. Satan no Jisü la kele Jisü kushe de, pa ye ku petha de, pa ye Alhou tsa petha na shemi che. Le ye pe panju, le ye pe pan iti zügütü na pi ghuthu kütü vekela shakela, Satan ye pa zülongo mla püzü uve. Ne, uve pe pan. Tighenguno Satan haphe ake kono Alhou tsa peitha pu Satan haphe ani ngukeno. Tighenguno khoto shi tipau ithi peni she. Ningu James 4 aro 7 lo jukelo. James 4 aro 7 lo. Therefore submit to God. Resist the devil and he will flee from you. Atughi shi, ni khika pesü Alhou lo khivekeu tina atughu. Ichipu Satan la chile lo, eno tisha ye, Satan ye olono povena ye pe, pu Yesu vena ye pe nge. Ne, Satan ye olono Yesu vena ye pe pe. Ke tipau shinkeu ye atughu kote, Alhou authority ithima sake. Timi punu kitheve kemi, every born again believer has an authority. Punu kitheve kemi kümtsü Alhou no akaka tsüpe panke. Ke de keu no tlante, Luke 10 aro 19 lo Alhou tsa no benchi julo. Ina kakümtsü pesü nongu tsülai. Satan haphe lunkeu, eno Satan kümla koda lunkeu, akhine kümtsü koda nyeda lunkeu, ina kapesü nongu tsülai bengile ye, haphe ake kono, ne, tsakü Alhou ithi kemu kemu keno, punu kitheve kemu kemu keno, Alhou no kapesü otsüpe pa keu no ye Alhou tsa ithi ani kemu keno, Alhou ngo agha pighi ani kemu keno, tipau no ighono khoto she. Tighenguno ningu no Mark 16 aro 17 lo. Hile Alhou tsa no peni, "In my name they will cast out demon." Ijil lono panongu no Satan haphe lani. Haphe lo mtha pe ama. Haphe julo, epim pe ama. Ikemu ijil lono panke, ningu no John 14 aro 14 keno, ijil lono keu keu mkhulo. Ike Jisü vilo nono haphe vesü lo pini kumo ke. Ikemu Jisü jelo no haphe nge. Kushono Jisü no haphe nge di, Jisü no thive kelo, akithi, amizü, apungo, aküsü, aghau tipaqo kümtsü, toluve püzü, xüthuve keghenguno, aje tito kemu la küta kuma je khake. Ike ti Jisü je aküka akeu, keu nomu kemighi mla keu aje tipau, Jisü je lupu Satan vilo ipevelo. Ino Jisü je lono aza tsa nike ipevelo, epena paye, nono Alhou authority lono pe ani keke Satan ye ipeve ngo sanani. To, ikemu, Sceva tiani lokote, alolo aghungu kaha, alolo punu kithekeu kaha, Alhou no akash pepa keu mtha püzü, Paul toi Paul kishishine kelo ye, Paul kughengu ne thiani, Jisü kughengu ne thiani no khu kea ipi Satan no timi shi kurove nkeu gha ike. Ike Satan ye, timi lakhi de kelo timi tipau ye, punu kitheve akeu, punu kitheve nomu akhine sasü khankeu, kitikakeu khü khankeu kushaina tau keu pano thianke. Ikemu Jisü Khristo authority pe ithakelo. Jisü Khristo aka pe ithakelo. Lipi moni, musa moni, akipulu khaghi shi moni, ne, doubt, fear, unbelief. Musa ghi, la, lipi ghi, pulumo ghi shana paye, Satan no pano ithani ke, Khilemu Alhou ye msha keu ngo, lipi keu ngo, pulumo keu pana küthü ye, keu lono mu, timi küthü hipau no timi lolo ake thaküla ye Alhou ye akümla shichemu ke. Tighenguno, adokso shiva kemu, ishi viewers qo question küthü hipau pesü, nongu qo sasü küsa jeve. Viewers qo pula tipeni shi akeu ye, ikhonye keu no vemla kongu, timi ninja nipu, ikhonye vekeu no timi küpangu sakeu no video kusho shiva keu pikemu, kümtsü no kutupu ashikha tolo jüsike no, nongu qo shikimthe. Nongu qo pula naghi, hipau subscribe shitsü, share shitsü, like shitsü pu ningu. Alhou tsa la khije no ala ithivekeno. No ye akipulu khila zuwe. Khije ithivekeno, Shaitan yo sho ado kivi lumla. Ikemu, Shaitan no ado kivi luchekeu ye, timiu ignorance. Timi no Alhou tsa mtha keu vecheo no Alhou küsa no ado kivi lu acheni ke. Tighenguno, Sümi Bible teaching hipau no ado lu nongu shika keu ye, nongu pelo ithive pu, pututa khila pututa kibo lo ipa pethal pekeu no pe. Next video ye, title lakhi hipau chekeu ye, timi lakhi ye, ado khide thikhau no, pulu vekeu thikhau, ado khide thikhau no, akhine khikütsü ithulu cheni ke. Hipau küpangu keu ani ke tighenguno, akhine khikütsü, uthu kavela akhine khikütsü keu, process pu, ado kusho khana akhine khikütsü keu no, hipau ningu no ithi keu no, next video lo hipau keu no. Ike video akini lo kusho lo keu tola. Alhou küpükini, eno Ampeu Jisü kikimiye, aghungu kimthe, shikikau, sakipheu, alokughuno kütsü no, Alhou tsa hipau cheni vekemi kümtsü khila kümgha thupeni. Amen. Mgha keu shipeni. Amen.